Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku, aku tetap datai becherita ke kita. Tetap merindang kita ngena cherita ke udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi enda aku entu ngelebu kita ke bisi duduk ba ruai aku dia laban aku gaga meda kita mayuh begelumu dia. Nya kebuah aku enda lejuk deh enda badu becherita ke kita. Ngambika kita semampai mayuh betunga ba ruai aku dia. Pia ku tuju aku tu tadi. Nyadi peninga pulai ngagai cherita ke ka dek kenataika aku ngagai kita ke pagi tu. Penatai aku ka nampung ke kita cherita pilang ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu leka ka aku nangka pilang laban ke endang sida tiga tu suba endang sigi bendar amat ngiga sida Lubo Aman nyadi diatu sida benung bepantap ngelaban nyelipan api. Nyadi tage kubik medan orang ke dalam mimpi pilang suba depadah ke Bungai Nuing iya ke manuk sabung nyelipan api udah rebah nya. Nyadi diatu tinggal nyelipan api aja. Nyadi maya nya kenu ko cherita pilang enggau nyelipan api tu enda ngena duko agi belaban. Laban udah bendar amat seduai tu bepantap. Kenu ko bela enda tulih pangan diri. Nyelipan api enda tulih ke pilang, pilang enda tulih nyelipan api. Ari nya seduai bela nyelit ke duko lalu bibat seduai. Ooh rumah nya baka ke puput kudik biau balai kenu ko. Empa pemalat endur seduai tu ke bibat. Nyu beganyang kulu beganyang kili rumah nya. Ya amat tegal nyelipan api tu suba. Belaban enggau pilang. Nasib amat tuai rumah jembut enggau Amau nya deh enda ngelaban nyelipan api nya. Enti dua iku nya ngelaban ne ditangkap nyelipan api dipelaba ke angka tak nadai entu meruan seduai eh. Enda pia mati bisi menya luput enti udah luput ka enda tembu ke orang kitai. Nasib amat pilang enda ngasuh seduai nya nulung deh maya nya. Nyadi seduai ngelila. Nyadi pia mega jemut enggau amau berasai nesal meh. Hii nasib amat tua enda nabak kerimpu ngagai api. Pia deh ko. Tuai rumah jemut bejaku enggau amau. Ukai utai desatup tua nyelipan api nya enti bekenya. Dek meda pilang penegal pengering pilang nya besatup enggau nyelipan api nyu ba nyu kurang kurang lebih seduai iya. Pia deh ko bepantap baka nya bibat baka nya ka. Amat ga nya kadang kadang pilang ari atas kadang kadang nyelipan api besilih deh. Empa penegal seduai. Nyo kenu ko cherita gegal ruai deh ambih terumpang. Endur seduai nya bibat empai mentalah ke pangan diri. Patut meh nyelipan api tu. Bangat enda ulih orang bukai ngelama tu. Pia deh ko ati tuai rumah jemut enggau amau. Patut nama nya gelar iya nyelipan api nya deh pelaba ke pia nyelipan api kitai nemu nyelipan api tu siti ari utai ke bisa nya baka sida bansa nyelipan deh tang meh iya nya bansa nyelipan ke bisa baka nyelipan tarum utai ke temu kitai bisa nyelipan tarum tu chelum nya bisa meh nya nyelipan api mirah uhh nya utai ke bisa kenu ko nyadi nama siko tu nyelipan api. Nyadi nyu kepuas seduai bibat geregal amih terumpang dia meh seduai bela tepuruk ke baruh rumah amih ninggang tansang manuk kenu ko nyo begau manuk baruh rumah din laban seduai tadi. Kati ku enda begau enti manuk benung meram benung betelu ba tanzang baruh deh. Teterumpang meh geregal entara seduai sama labuh pia nya. Kenu ko cherita manuk ke benung betelu deh telu ambih pechah naka pendiau seduai tajah telu amat temelitak pendiau nya. Laban telu entara amat pama nyadi pan api tu enti beketu deh. Ukai tau utai laban mensia kitai bukai sengapa tu. Nasib nya tekena ke pilang. Nyadi seduai nyu bibat belah baruh rumah dek nemu baruh rumah orang kelia. Ukai tak meruan nya. Nama enda enti dek bebasu semua buai kia. Kadang-kadang kemi bira dek endang sigi ba tanju dia meh kedua iya ukai nya semua ka ke tanah magang enti hari malam deh. Ba seselepak keregal dia kansal ke dia burit. Nya. Bekenya ku nya tadi. Nyadi babi naka pemayuh. Detupi sida ke lepas ba rumah makai tai enta nya metai nadai ayan peda dempa babi. Kenu ko nya nya ke buah dua iko tu ke tadi enda temu gamal bibat sebelah baru rumah din ukai te semina kamah laban telu ke pecah tadi aja. Nyadi pia mega tiang-tiang rumah deh iya ke memit kenu ko ke mesai betih enta deh kena seging seduai tiang tebelian nya ukai utai sengapa. Ambi chundung nya enda ke patah tang ambi chundung kena seduai iya. Beseging deh maya ke bibat. Nyadi nyu ngelebus ari baru rumah nyau ke tengah laman seduai amat tegal nya lipan api tu. Kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya pilang tu tadi tak ngasai ke utai nya tak berat amat meh nyelipan api tu delaban. Kenu ko cherita. Enda kala iya ngelaban munsuh ke bangat negal sereta ngering tu. Mayuh enda udah nul iya ngayau suba tang nadai utai ke beketu. Pia deh ko. Dia mia tadi lalu manyung madahka pama amat utai tu. Mati meh anak mensia tu. Enti besatup ngutai ke beketu tak enda kala bisi enda anu mansut ke peluh. Bisi enda anu ngelemi ke tulang. Pia deh ko pilang manyung tadi. Kenu ko cherita. Ya. Nyadi pilang manyung. Maya nya kenu ko nyelipan api ke ninga panjung pilang iya pa lalu teketu. Kenu ko cherita. Ngetu deh laban enda kala ninga penyarih panjung orang munyi nya. Meda baka nya nyelipan api pan manyung ga. Enda nemu nama utai ke dipanjung nyelipan api tang iya manyung lalu baka ke munyi ke bisi ngangau ke utai. Kenu ku cherita. Madah ke minta tulung meh enda alah tu. Nemu sapa ke dikangau ke iya. Kenu ku cherita maya nya. Tang udah meh seduai sama bela tegenung enda lama dia meh seduai lalu belaban baru. Nyadi enda berasai maya seduai ke belaban baru kenu ku cherita peda nyelipan api enta deh alu tesandih. Ba pun inya ke ba tengah laman dia. Enda nemu nyu tedadang kin deh. Enda pilang tadi ukai pilang ngejuk nya kin. Tang iya meda siko nya dadang kin. Nyadi meda siko nya dadang kin kenu ko cherita pilang lalu belanda ngagai iya kin. Uhh nyadi pilang lalu nyintak duko nyelipan api nya empu kenu ko. Nyadi maya nya lalu tetak ke ngagai rekung nyelipan api. Neh, tak nadai gaya ga nyelipan api nya depantap ngena duko iya empu. Nyadi pama duko pilang tu tang maya ke bepantap ngelaban nyelipan api enda tetelih ke nyelipan api. Tang sekali tu maya siko nya ke udah tesandal ba pun tesandih ba pun inya baka ke nadai daya pilang enda jugau lalu nguji ngena duko. Nyelipan api nya empu tarit iya lalu mal ke ngagai nyelipan api, nyelipan api lalu tepelepek dia. Kenu ko nya nama deh nyelipan api tejelepek dia kenu ko cherita. Iya perlu manjung megai pala nyelipan api. Nyadi maya nya gaga amat jemut enggau amau nya meda orang ke kering tegal iya ke belaban enggau pilang lalu udah dengah. Pilang. Pilang pa tekenyit nama sapa orang ke ngejuk ke iya tauka ngelaban nyamah iya nya ngasuh iya nyu enda dapat terengkah ba tesandih ba pun inya din. Iran Pilang. Laban nya ukai Pilang numpu nya kin tumbuh tepeda tak pelanting kin kenu ku cherita pengudah iya manjung tadi. Nyadi nama deh nyelipan api udah ulih iya. Nyadi pala nyelipan api udah pegai iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita pilang. Chukup gaga meh ngenuduk kediri begulai enggau kaban iya dua iko nya tuai rumah jemut enggau amau nyu belelak meh nya besengah meh nya udah ke bendar bepantap. Betul amat ga tuai rumah jemut enggau amau nya nadai bulih penusah. Nyadi kenu ko maya nya Lubau enggau Aman debai pala nya diibun pilang nyadi pia mega pala nyelipan api nya dipegai pilang tang sida iya empai pulai agi duduk dia tang nya endang sigi udah rungkup debai pilang. Nyadi jemut enggau amau nya meh sida iya bebai ke pala tagi kubik. Enggau medan kenu ko bisi ga pala bukai debai enda enta enda ngemai mayuh kenu ko dibun udah dibun seduai iya. Iya ke udah dipumpung. Nyadi sida nya baru nuduk kediri kira udah nyamai nadai agi utai enggau bepantap nadai agi utai enggau belaban kenu ko cherita. Nyadi utai ke nyadi ba menua nya lebuh maya sida ke nuduk kediri darah ke pansut. Ari bukang nyelipan api nya tadi tak nichil mayuh balat amat dipeda nya. Sekali medarah nya tadi dipeda tak baka nyelipan magang-magang. Mayuh mayuh nyelipan dia. Kenu ku cherita tak nuju sida tiga iya ke benung duduk dia tadi darah nya tadi. Nyadi maya nya. Nadai nemu daya sida pilang tu tadi bela ngerari kediri naban kepala ke udah dipegai ne tadi laban darah nya tak ngagai sida iya nyelipan api ne tadi. Nyadi nyu bendar sida tiga ngerari ke laban nya ukai siku dua enti siku dua nadai ngachau nyelipan tak nyelipan menyelipan api meh nya. Angka nya kebuah iya tu dikangau nyelipan api. Angka iya sigi tulung nyelipan api kenu ko. Nyadi, sida tiga tu ngerarika diri naban kepala nyelipan api nya tadi. Kenu ku cherita, darah nyelipan api nya tadi majak nyadi nyemayar deh, nyadi nyelipan lalu majak ngagai sida iya. Tang sida tiga iya laban ke endang sigi lari nyau bebunuh rutus enda nemu ngelaban utai pekenya. Laban nya kelalu mayuh. Kitai nemu Anti sengat nyelipan api tu endang sigi pedih amat ti dek enda nemu nipang iya. Tang sida tu tadi kenu ku cherita enda ngelaban nya laban ukai siku dua ari nya sida tiga ngerari kediri. Nyadi nama deh sida tiga tu ke ngerari kediri tadi kira nya udah bisi jauh meh nya kenu ko enda patut nyelipan nya agi ngagai datai ke dia pia deh ko sida pen nyu lelak bemalam. Tang taja baka nya kenu ku cherita, sida iya ke bemalam tu tadi laban ke udah mujur munuh munsuh ke digiga sida nya. Sida iya ke bemalam dia endang didup ke api magang-magang dia laban enggai ke utai ke enda manah nyadi. Kenu ku cherita maya nya nyadi tinduk sida iya malam nya Enda berasai pilang tu ke laban ke angka nya udah lelak nyadi kaban iya dua iko nya bekenya meh lalu bisi mimpi pilang. Mimpi pilang tak betemu enggau Bungai Nuing. Neh pilang. Aku sigi ngelila ke dik pilang. Aku sigi nemu laban aku udah meh madah ke dik dulu nyelipan api nya sigi pama iya ga kebal. Nyadi. Aku ngelak ke dek meda penemu dek bekeni ku gaya dek ngelaban iya. Nyadi aku semina ngejuk ke ngagai pun inyek ke. Nyadi udah iya dejuk aku ke iya nya ni ku dek nemu ke dek duku iya empu nya meh ulih kena munuh iya. Duku dek anang enda tebunuh ke iya. Nyelipan api nya ukai sengapa orang. Nyadi taja pen nya iya udah mati laban dek pilang anang gaga dek. Pia dek ko Bungai Nuing. Nya penguji keterubah. Nyadi bisi agi iya udah tu pilang. Tang dek anang irau anti utai enda alah dek kangau ke dek aja aku. Madah aja dek. Nyadi aku tetap datai nulung dek. Pia dek ko Bunga Nuing bejako enggau nyelipat bejako enggau pilang te dalam mimpi. Nyadi kenu ku cherita dani pilang tadi berasai gaga iya laban anti utai enda alah kangau ke aja. Nama Bungai Nuing sigi datai nulung iya. Pia deka nya tu iya udah manjung tadi nya Bungai Nuing. Bungai Nuing pun sigi bisi ngelila ke iya. Nya meh orang ke nulung kitai semadi utai nyu emergency baka nya baru iya ka nulung deh. Enti enda pia iya enda datai. Ya, nyadi tu kenu ku cherita Pilang Gaga ninga jaku Bunga Nuing sigi semampai nyaga ngemata ke iya belama. Tang tu penguji keterubah agi bisi udah tu. Pia deh ko Bunga Nuing bejaku enggau Pilang nya dalam mimpi. Enda nemu nama utai ke agi bisi udah tu ila pia deh ko. Nyadi ingat kita. Pala nyelipan api udah debai pilang, pala lubo enggau pala amban udah debai pilang magang. Nyadi pala iya ke debai jemut enggau amau iya nya pala tagi kubik enggau medan laban seduai ke bela ngemai dua igi siko bisi ngemai pala orang bukai ga seduai iya. Nyadi dua enda mai mayuh jauh menua sida tu. Nyadi dua igi siko bai seduai iya. Semina Pilang aja ngemai tiga. Pala nyelipan api, pala lubo enggau amban. Lubo tu laban ke udah dengah dulu deh. Lubo enggau amban tu udah dengah dulu. Nyadi pala nya debai magang kenu ko. Nyadi pengerari sida ari endur nya tadi datai ba tu udah chukup jauh dikira sida ke bemalam dia udah ke mimpi. Pagi hari, sida iya tiga lalu ngenani kediri laban berumban ka mupuk endur nya mulai ke nembu lama sida tu udah bejalai deh. Kenu ko lama udah bejalai nyadi sida tu ka mulai kediri ngagai menua sida. Tang utai ke nyelai depeda sida iya, sida tiga ke dani tadi. Pala ke debai pilang tiga igi tang ke agi tinggal dia ka dua igi aja. Sigi pala nadai temu. Kenu ku cherita, kini kena sigi nya. Iya engkah nya dia ga. Nadai ke bukai. Sigi engkah ke begulai dia tang utai nya nadai temu. Nyadi iya pan nyo gining-gining rigau-rigau ngiga pala nya. Nyadi utai nya digiga iya nadai temu dia. Eh. Pia ku Pilang, nama utai tu tak nyelai amat. Kada enda tu bisi utai bukai ka nyadi penguji ke bukai deh. Laban tu tak penguji keterubah. Pia ku ati Pilang, tang Pilang enda madah ngagai Jemut enggau Ambau. Laban iya semina madah ke pala sigi nyau, iya nya sigi pala nyelipan api. Iya ke nyau. Nadai temu. Nyadi sida berenggat ari endur nya, bela ngemai dua igi siko. Pala Lubong enggau pala Amban debai Pilang. Nyadi dua iko nya pengemai pala manuk sabung. Nyelipan api nya nyadi sida iya mulai kediri ari endur nya. Kenu ku cherita. Nyadi utai ke nyadi lebuh sida tiga ke mulai kediri ari endur nya pisit ne pilang tu meda nyelipan api ke besai siko ngetu ba endur siti bisi ge meda tang utai nya enda ulih bunuh iya ngerari-ngerari kediri dep peda ba kenyap belama. Angkat ari endur siti nya bemalam ba endur siti bisi ke meda nyelipan api ke mesai nya tadi. Baka ke peda dulu nya tang sekejap sekejap aja udah nya nadai baru. Kenu ko cherita aku enda nemu nama kebuah utai nya tau nyadi baka nya tang utai nya semina nyadi da peda pilang aja. Nyadi. Jemut enggau amau enda ulih meda utai nya kenu ko ah. Nyadi dua iko nya enda ulih meda semina pilang aja. Pilang pan enda madah ngagai dua iko nya. Enggai ke dua iko nya takut laban pilang sigi ka nemu-nemu utai tu nyelai. Pia deh ko. Agi ga iya udah bisi mimpi nya baru penguji keterubah. Bisi agi ila pia deka nya enda nemu nama utai penguji nemu nya nya nemu nya ukai nyadi nama deh sida iya majak mulai kediri kenu ku cherita. Nyadi nyu kepuas sida iya pulai sida lalu ngenatai kerimpu ba rumah sida iya meh nya ba rumah sida Pilang kenu ku cherita maya nya datai ba rumah sida Pilang din nyadi. Sida iya lalu bepadah ngagai Rumah Ujang madahka penatai sida tiga nya lalu bulih pala Lubo enggau Aman iya ke munuh Ensulut enggau Lulut suba udah udah ulih nyadi pia mega pala ke bukai pan bisi bisi ulih sida tu bisi debai. Nyadi kenu ku cherita. Cherita ke tusi sida tiga tu belaban enggau munsuh ba rantau jalai semua endang ambih ditusi. Pia mega munsuh ke ba rumah nyelipan api nya depadah ke mayuh amat udah dengah tang sida enda ulih ngemai pala mayuh laban tubuh tiga aja. Ngemai ungkup diri. Nyadi pilang bisi nusi pala nyelipan api ke debai iya tang nemu nyau lebuh maya ba rantau jalai. Pia deh ko. Nyadi reti nya sida dia bisi enda manah utai tu. Enda tau enda bejaga. Pia deh ko. Laban kebuah pia nadai nemu nyau diri pala udah dipumpung. Angka iya bisi nyadi utai bukai nyadi antu jelu iya tau ngachau kitai. Tau ngiga kitai. Ni nemu iya semampai nitih kita pulai ke rumah kita ka nemu rumah kitai. Pia deh ko sida ke ba menua nya bekenang ke pala nyimpan api ke nyau. Nyadi berunding pilang enda munyi ke amat utai ke disebut orang nya. Laban terubah sida iya angkat ari endur rumah nyimpan api suba darah nyelipan api nya dipeda nyadi nyelipan api mega-mega mayuh da nyelipan api nya kenu ko cherita. Nyadi sida ngerari kediri ari endur nya ba endur sida ke rari udah meh datai ba endur siti endur siti nyelipan api ke besai siko endang sigi bisi agi dipeda sida iya dipeda pilang nitih nitih bela lama laban. Maya sida ke ngetu dia bisi dipeda iya. Ba endur siti bisi ke dipeda iya. Tang enda ulih bunuh laban nya udah dipeda nyau udah dipeda nyau baka nya ku nya enda ulih bunuh. Nyadi pilang ngasai ke jaku orang ke ba rumah nya endang sigi amat. Tentu nyelipan api tu bisi mali nyadi utai bukai ka ngenatai kediri ba rumah kitai. Pia ko nyadi sida iya semampai bejaga. Tang kati ku ka bejaga enti utai nya nyelipan, kitai bela nemu. Nyo nama deh sida ke datai derumah, orang ke ba rumah Ujang gaga laban orang ke munuh ensulut enggau lulut pala udah ulih. Badu sida besebut ke utai ke nyadi dua iko nya ke ketegal tuai rumah sida pilang nya suba deh kenu ko enggau turun jemut ke nerima orang nya suba. Badu sida bekenang ke nya kenu ko laban kebuah enggai bekenang ke nya agi orang ke munuh nya udah ulih balas pilang nyadi nadai nyadi ke penanggul agi. Nya endang sigi baka meh maya kitai silap kitai dengah orang. Nyadi sida iya mupuk bekaul baru enggau pilang nyu manah nadai nyebut utai kena menuku utai ke jai baka ke ngelama tu laban ngelama tu sida iya pama bejai ke pilang enggau terumah jemut lebuh ke nerima Lubo enggau Aman suba laban enda iko nya ke munuh sida serumah. Ya. Nyadi kaul sida nyau manah kenu ko cherita nyau nadai renggang baka ke suba pengudah nya mati suba renggang uhh nya meh maya nya sida pilang ke ngiga Lubo enggau Aman enda ngemai orang bukai suba angka bisi ringat. Tang nadai ga disebut orang ditu seduai sida tiga tu ke ringat. Kenu ku cherita. Nyadi sida serumah nya nerima penatai chukup gaga pala ke disambut nan chukup manah. Nyadi lama sida tu udah datai dia endur sida iya ka ngintu rami gawai antu menya ku kitai enchabung arung ka nerima utai ke pala ke udah ulih sida tu. Nyadi maya nya sida ke gawai enchabung arung dia nganti maya ke timpuh nya chukup ka dipadah ke magang. Nyu datai ba timpuh sida ngintu te nya dia meh kenu ko cherita penyelai utai ke nyadi. Maya orang ke ka ngintu gawai enchabung arung dia. Laban nya tang gawai besai kitai Iban nya, gawai enchabung arung neh kenu ko semua orang ke ba rumah nya dipadah ke magang-magang ke engka ke agi bisi meh nya datai ke iya. Nyadi pia mega laban sida tu ke endang agi bepiring semua pilang meh nyadi ketuai sida iya miring dia. Laban kebuah nya pilang laban pilang tu ke nemu agi kenu ko. Tang taja orang asal ba rumah nya suba sigi tuai rumah jemut meh. Tang tuai rumah jemut laban pilang tu orang ke pandai beburung semua nemu ngintu ukai semina bumai tu nyu ngayau ga diatu nyadi orang ngarap ke iya. Nyadi maya pengabang udah datai magang endur sida bintu ke utai nya kenu ku cherita pilang lalu besampi ngangau ke utai ke nulung iya meh nya ngena piring iya. Tang utai ke nyelai nyadi orang ke dipeda pilang datai maya sida ke baru ka belabuh miring kenu ko. Orang ke dulu datai. Peda sida iya orang enda ngena baju kebat mirah magang-magang. Baju kebat. Mayuh datai ke mit bisi orang ke besai bisi. Pia mega orang ke indu orang ke laki datai magang. Mayuh amat tang ngena baju kebat magang-magang. Tu sebedau sida miring kenu ku cherita. Nyadi penatai orang nya pia mega bela bisi betangkin ke duko. Ari mit sampai ke besai ke tuai enggau ke biak nangkin duko mega mayuh orang nya. Kenu ko nyuka mayuh agi ari bala ari rumah Ujang, rumah Alok, rumah Jembu, rumah Talip suba deh iya ke datai kia. Enti sida nya begulai nyuka mayuh agi ari orang nya. Kenu ko cherita nya datai nuju ngagai rumah sida Pilang maya ke ka. Gawai enchabung arung nya. Nyadi maya nya orang nya tak mangah-mangah magang pendiau iya. Ari ke mit sampai besai mata endang tepelut-tepelut. Sida pilang tu tadi pan nadai ngelala orang nya kenu ko. Nyadi taja pe pilang enda ngelala, pilang endang sigi ngelalu ke penatai sida nya baka ke ngelalu ke orang bukai nya. Tang taja pia orang nya ke dilalu ke sida iya. Endang semampai rengung-rengung mua. Pilang enda nemu sapa orang nya. Nyadi meda baka nya Pilang lalu majak ke piring iya. Udah sida nya datai duduk ke dia magang. Orang nya baka ke tekasak aja. Tang enda jenuh duduk deh. Orang nya dipeda orang ke baju mirah mayuh amat. No. Nyu penuh ah tayo sida iya kenu ko endur orang nya tadi. Nyadi. Pilang lalu nerus miring ke iya. Pilang lalu besampi mega ngangau ke bala orang ke dipanggau libau meh nya kenu ko cherita laban nya enda sigi orang nulung bala sida bungai nuing deh kenu ko. Aaa nama deh udah nya ke dikangau ke magang kenu ko cherita orang nya lalu ngasai ke tanju nyau beguyang. Udah pilang ke besampi ngangau ke sida keling bungai nuing laja bungai jawa deh. Nyadi lebuh maya tanyu nya ke beguyang dia meh sida iya berati ke orang ke dulu datai nya tadi kenu ko tak lain gamal sida nya. Tak baka ke nangi-nangi udah nya deh. Labuh lebuh maya tanyu ke beguyang udah pilang ke miring tadi. Tak nangi-nangi pendiau te nyurut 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 kediri enda entu ngigang kediri baka ke baru datai tadi. Kenu ko cherita nyu majak sida surut surut nyadi nyu bela nyu ketisi magang sida duduk nadai entu ngempit semak ngagai pilang ke miring. Tadi semak kia sida, sida iya ke leluba agi. Nyadi pia mega bala orang ke ari rumah Ujang, rumah Alok, rumah Jembu enggau rumah Talip tadi deh lebuh maya sida ke datai keterubah tadi nyu baka ke ka ninggang sida iya penuduk orang nya deh. Enda ngira iya besai mit, endang baka nya magang. Kenu ko tang sekali udah ke pilang bedara tu sida nyu nyurut nyurut kediri nyu Baka ke ka duduk teluk. Tang meh taja baka nya siko sida nya ke besai amat dipeda iya. Endang sigi kering pendiau orang nya deh. Pilang enda mengelala orang nya tang meh nya kering kenu ko bangat besai siko iya. Nya ke agi ngetat-ngetat ke agi deh ba ba tengah sida dia. Enda entu berubah enda mua iya. Endang sigi agi mangah baka nya belama. Kenu ko cherita nya nyadi sida tu majak ke miring. Jam kitai majak ga umbah sepiak ku iya. Nyadi cherita pilang ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Tusun ke 16 dinga kitai baru sapa bala orang nya. Iya ke datai ke dulu nya tadi ke bangat ngigang-ngigang kediri tang sekali udah sida miring orang nya nyau nyurut-nyurut kediri. Aba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi peninga cherita pilang ba tusun ke 15 leka aku ditu. Tusun ke 16 dinga kitai baru enti lebuh maya ke bisi hari meh. Nyadi. Sekali tu leka ke ditu nyadi aku ngarap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.